Wel, rhynhawn da, croeso i Angor Grangestown, hwnnaga, bore da, croeso i'r gwasanaeth bore yma. Bore da, diolch Einar. Mae'n neis gael ymateb, bore da. Pan fi'n mynd i ysgolion gyda gwaith,
Mae peth peryglis iawn gweud bore da blant. Bore da, mis... A dyn nhw'n gwybod beth yw enw fi. Na, mae'n hyfryd cael cwrdd ar bore mor hyfryd yn ydy i addoli Duw gyda'n gilydd. Mae bore yma yn rhyw fath o angor on tour. Fel chi'n gwybod, mae Ebenezer yn arwain gwaith lawr yn Grangetown dan yr enw Angor Grangetown, dan nawdd Undeb yr Annibynwyr hefyd. A beth yw Angor Grangetown? Yw cyfle i Cymru Cymraeg, Grangetown, de y ddinas, unrhyw un rili, i ddod ar Brynhawn Sul, bob yn ail di Sul, i addoli, clywed gair Duw, i gymdeithasu, a hynny mewn ffordd ymlaciol, cyfoes drwy gyfrwng y Gymraeg. A mae'r gwaith wedi bod yn mynd mlaen ers rhyw 2 flynedd nawr, rili. A o'n i'n meddwl bod sy'n syniad da, gan mae gwaith Ebenezer yw Angor, i'r rheini sydd ddim yn dod i Angor, cael rhyw fath o flas, cael rhyw fath o syniad be ni'n neud lawr yn Grangetown. Felly, dyna beth yw ei bore yma, felly gewch chi chydig o flas be mae Angor Grangetown yn ei wneud a be dyn ni amdan. Ond cyn hynny, dyw Angor Grangetown ddim yn cael gyhoeddiadau. So o'n i'm yn siŵr lle i'w ffitio'r cyhoeddiadau yn y gwasanaeth. Felly eilir gewn ni'r cyhoeddiadau i gychwyn os gweld wedi bod yn dda. Bore da, y chroeso mawr i chi gyd i'r oedfa bore yma. Mae'n dechrau wythnos o wyliau hanner tymor, felly does am gymaint a hynny o gyhoeddiadau ag arfer, dim ond bod yna yn amlwg gwasanaeth pnawn yma am 3 o'r gloch yn Eglwys Methodistaidd o dan ofal Phil Ellis, a wedyn mae'r gwasanaethau, mae yna wasanaeth Gwr Gwerin nes mlaen, dwi'n meddwl, Grangetown, a wedyn mae yna yr oedfawn fel arfer wrth gwrs dy' Sul wythnos nesaf. Chi'n gwybod bod chi'n mynd yn hen pan mae pregethwr gymaint yn iau na chi, felly. Croeso ti ato ni bore yma, un o'n cyd-aelodau. Chi'n gwybod bod chi'n mynd yn hen, da chi'n gallu dweud bod chi'n nabod dy ci am yn gi y pregethwr. Nhw sy'n codi braw arna i bore yma, felly ar y nodyn hwnnw, osod at y ti gyda, neu Dr Llwyd. Mae cynnan yn iawn. Diolch yn iawn. Gan bod i'n Angor Grangetown, mae cynnan yn iawn. Falle Dr Llwyd yn yr Eglwys Methodistaidd, Pnawn Dydd Sul. Un gyhoeddiad arall, classic Alan Tudur. Wythnos i fori, mae Gwyl Llanw sydd yn digwydd dros y Pasg. Mae Gwyl Llanw yn cynnal 24 awr weddi. Wythnos i fori, mynd mlaen tan wythnos i nos Fawrth. A mae criw Angor yn agor y 24 awr o weddi ar Zoom, wythnos i nos fori, a mae criw Capel Carsalen Gynarfon yn cau y 24 awr o weddi wythnos i nos Fawrth. Felly mae'n digwydd wythnos nesaf. Felly os chi moyn gwybod mwy am y 24 awr o weddi yna mae Gwyl Llanw yn trefnu, siaradwch dy fi neu Alice. Gydewch ni cael gair o weddi. O dad, ni yn diolch i ti am y cyfle yma i cael dod at ein gilydd i daddoli di. O dad, ni yn gofyn i ti i gymryd ein pryderon ni, cymryd ein gofidiau ni, cymryd unrhyw beth sydd yn pwyso arno ni bore yma. A ni'n gofyn i ti roi nhw ar droed groes Iesu Grist. A gadael nhw yna, o dad. Helpa ni i just canolbwyntio arna ti. Helpa ni, o dad, i fwynhau dy gariad i bore yma. I lacio ac i canfod heddwch yn dy bresenoldeb di. Ni'n gofyn hyn yn enw Iesu. Amen.
yn fi, ddim adre, lle dwi'n yn gorfod ffalsio. Ond beth ydy e? Pellter? Gelyniaeth? Ymdieithrwch? Wel ia hynny. A mwy. Llawer mwy. Chwythdod. Ynysmwythlyd. Amsgarwyd. Ofn. Ond mae'r gair yn dweud, yng nghanol hynny i gyd, mae lle
Byddwn ni'n eistedd yn wylo wrth gofio am Seion. Dyma ni'n honian ein tylynau ar y clwyd popus yna. Roedd y rhai yn ei dal i'n gaeth eisiau ni ganu, am pwynydrwydd yn ein pwysio i'w dyfyru. Canwch un o dyneuon Seion i ni. Sut allan ni ganu caneuon yr arglwydd a dyn yn estro? Os anghofia i di Jerusalem, bwyd i'n llaw dde gael ei barlysu, bwyd i'n tafod lynu wrth dop fy ngheg, petai yn anghofio amdano ti. A phetai Jerusalem yn ddim pwysicach na phopeth arall ar y glasau. Cofia o arglwydd be nath bobl eto y diwrnod hwnnw pan syrthiodd Jerusalem. Roedden nhw'n gweiddi, chwalwch chi yw sylfaeni. Babylon hardd bydd dithau'n cael dynistio. Bydd yr un bydd yn talu nôl i ti ac yn dydrin o gnes ti trin ni yn cael
Diolch, Will. Be ni wedi bod yn neud yn... yn Angor Grangetown yn ddiweddar yw dilyn cyfres y Beibl. Mae cyfres y Beibl wedi cael ei greu a'i ddatblygu gan Cymdeithas y Beibl, surprise, surprise, ar y cyd gyda Eglwys Caersalem, Gaernarfon. A be mae cyfres y Beibl yn neud yw nid mynd trwy y Beibl, adnod am adnod, llyfr am lyfr, ond mynd trwy'r Beibl yn trafod themau mawr y Beibl, mwyn ceisio cyflwyno naratif mawr y Beibl, naratif mawr stori Duw. Felly, wythnos diwetha, wnaethon ni gyrraedd y trydydd rhan, sef alltudiaeth a heddwch, ac edrych ar llyfrau, proffwydi ar salmau. Ni wedi bod yn neud Genesis, a themau mawr Genesis oedd gwreiddiau ac ystyr. A be wnaethon ni yn y sesiwn yna oedd trafod y gwestiynau beth yw ein pwrpas ni ar y ddeiar. Bod ni wedi cael ein greu am bwrpas a bod ni wedi cael ein creu at bwrpas hefyd. Yna wnaethon ni edrych ar hanes yr Exodus a edrych ar y themau rhyddid a gobeth. A sut mae Duw yn addo ac yn arwain ei bobl allan o gaethiwed materol, ond hefyd ysbrydol, i ryddid materol ac ysbrydol. A dyma ni wedi cyrraedd y sesiwn heddi fel petai, alltudiaeth a heddwch. Ac i bob sesiwn mae Cymdeithas y Beibl yn cyfres y Beibl hefyd i paratoi cyfres o fideos i gyd fynd. A dyna be welson ni reit ar y dechrau. So mae yna rhyw gerdd, spoken word, yn cael ei roed ar y fideo i fel agor y sesiwn, i wneud i bobl dechrau meddwl. A wedyn ni, newn ni gweld hyn nes mlaen, mae yna fideos o tystiolaethau personol bobl sydd yn cyd-fynd gyda'r sesiwn. Felly, nes mlaen newn ni weld hanes Megan, buodd mewn damwedd car, a sut mae profodd hi heddwch Duw yn ystod hynny. Ond ni'n cael special guest arall heddi, ni'n mynd i clywed gan Meryl hefyd, i weld sut mae Meryl di profi heddwch Duw yn ei bywyd hi. Felly, ewn ni nôl i'r Exodus am chydig, a mae'r Exodus yn stori hyfryd mewn lot o ffyrdd yn y dydd. Mae'n stori hyfryd o Dduw yn galw Moses i arwain ei bobl o'r alltudiaeth yn yr Aifft i wlad yr Addewid. Felly dyna lle oeddwn ni yn y sesiwn diwetha fel y petai. Ond fast forward, lot o ganrifoedd, a mae'r Israeliad, mae pobl Dduw, maen nhw eto mewn alltudiaeth. Oedd nhw wedi cyrraedd gwlad yr Addewid, mae canrifoedd wedyn ni, maen nhw'n nôl mewn alltudiaeth. Maen nhw'n gaethweisio yn Mabilon. Allech chi wedi clywed y gair y gaethglyd. Dyna yw'r term, dyna yw'r gair mawr. Mae'r Beibl yn ei roed ar profiad yr Israeliad. Maen nhw yn y gaethglyd Mabilon. Maen nhw'n gaethweisio. A dyma un o'r penodau hynny, un o lawer yn hanes Israel, lle fi'n siŵr bod nhw'n teimlo fel bod y gwaelod wedi cael ei tynnu allan oddi tan nhw. Mae hi'n crisis cenedlaethol eto. Maen nhw wedi gadael adre, maen nhw ar y goll fel y petai. Mae'n ddealgryn cenedlaethol. A fi'n siŵr yn rhan o hynny, mae pob un unigolyn. Mae pob un iddew yn teimlo dealgryn personol, yn teimlo fel bod eu bywyd nhw'n cael ei siglo. A mae hyn yn thema cyson trwy'r Beibl. Ni'n gweld hyn tro ar ôl tro yn y Beibl. Bod pobl, bod grwpiau, bod cenhedloedd yn wynebu crises. Mae hwn yn thema cyson trwy hanes Israel a'r Beibl. Achos, un beth mae'r Beibl yn neud yw peidio ceisio peintio bywyd fel tasa fe'n fel i gyd. Mae'r
Beibl yn neud pwynt o darlunio bywyd go iawn. Pobl go iawn, pobl cig a gwaed i ni darllen amdanyn nhw yn y Beibl, sydd yn gwynebu eu problemau nhw, sy'n gwynebu eu treialon nhw. Dydy'r Beibl ddim moyn rhoi'r argraff na ddown ni ar draws treialon, achos bysa hynny'n gelwydd yn bysau. Mae'r Beibl yn onest gyda ni, a ni'n gweld hynny trwy ddarllen am hanes Israel yn eu alltudiaeth nhw. A os i ni am fod yn onest gyda'n hunain, ni hefyd wedi profi a ni yn profi alltudiaeth fel profodd Israel. Na, ni ddim wedi cael ein cipio fel caethweision i wlad arall, ond ni yn profi alltudiaeth yn ein bywydau ni o ddydd i ddydd. Ni yn profi alltudiaeth yn yr ystyr bod ni'n teimlo weithiau fel bod popeth yn mynd yn ein herbyn ni. Ni'n profi weithiau fel bod na ddim gobeith, bod dim pwynt cario mlaen, wath i ni roi y ffidil yn y to, bod Duw wedi anghofio amdano ni. Mi'n siŵr bod ni gyd wedi profi teimladau fel yma. Falle taw ein alltudiaeth ni yw colli swydd, profedigaeth yn y teulu, colli ffrind o bosib, problemau priodasol, teimlo unigedd, straen yn y gwaith, gorddibyniaeth ar alcohol neu cyffuriau neu rhywbeth arall, salwch o ryw fath. Mae'r pethau yma i gyd gallu amlygu ei hunain yn ein bywydau ni, a mae gallu teimlo fel bod ni mewn alltudiaeth, yn styc, heb obeth, fel bod y gwaelod wedi cael ei tynnu allan oddi tan i ni, a ni'n gofyn, ble wyt ti ddim? Pam bod ti wedi ein gadael ni? Ni'n byw mewn oes pryderus yn ydyn. Pryder, siŵr o fod, yw'r gair sydd yn disgrifio ein oes ni, ein byd ni, ore. Chi wedi clywed am eco-anxiety falle. Pryder, mae lot o bobl ifanc dyddi yma yn profi, oherwydd y difrod sydd wedi cael ei wneud i'r amgylchedd a'r newid hinsawdd dychrynllyd sydd yn digwydd oherwydd hynny. Eco-anxiety. Pryder o ran iechyd personol. Ni newydd dod mas o pandemig a mae coronavirus dal o gwmpas ni. Pryder o ran costau byw cynyddol. Ni'n byw mewn oes pryderus. A fel Israel yn y gaethglyd, yn ei alltudiaeth nhw, mae'n hawdd i ni bryderu a colli gobeith. A mae'r Beibl yn trafod hyn. A mae'r Beibl yn dweud, mae'n iawn i chi bod yn bryderus. Mae'n naturiol i chi fod yn bryderus. Mae'n iawn i chi gwyno. Go ahead. Mae'r Beibl yn onest am hyn. Ond mae'r Beibl hefyd yn sôn am rhywbeth arall. Law yn llaw gyda alltudiaeth a reality alltudiaeth ni gyd yn profi. Mae'r Beibl hefyd yn sôn ac yn cyflwyno am yr heddwch dwfn sydd ar gael i bobl sydd mewn alltudiaeth. Heddwch sy'n fwy na be allwn ni ddeall, sydd yn ddyfnach na'n amgylchiadau ni. Ysgrifennwyd yr Hen Testament yn wreiddiol yn yr, fi wedi sgwennu Cymraeg, ond Hebraeg sgwennwyd yr Hen Testament. A mae yna air hyfryd yn yr Hebraeg, yn yr Hen Testament gwreiddiol, i ddisgrifio'r heddwch yma mae'r Beibl yn ei gyflwyno i bobl sy'n profi alltudiaeth. A'r gair yma, falle chi wedi
clywed amdano fe yw shalom. Mae'n air hyfryd i ddweud yn y di, shalom. Mae'n syniad cyfoethog, mae'n syniad prydferth iawn. Mae'r gair yma shalom, heddwch, o'r syniad yn mynd lot bellach na falle bydd ni'n meddwl am heddwch o ran profi tawelwch ar bnawn Sul wrth yfed coffi yn yr ardd, mor hyfryd mae hynny'n swnio tra bod Seth yn napio. Neu mae'n mynd yn bellach na profi y llonyddwch yna. Mae bywyd yn braf, mae popeth yn oce. Byw heb straen, heb strygl. Achos mewn gwirionedd, mae'r gair yma shalom yn mynd â ni reit nôl i ddechrau y Beibl, i stori y creu. Mae shalom, y gair yma am heddwch, yn cyfleu'r syniad o profi bywyd, o byw bywyd, fel y bywyd, a na chi shalom, mae'r triongl. Mae'r syniad yma shalom yn mynd â ni nôl i'r ystyr hwnna o byw bywyd fel oedd bywyd fod cael ei fyw cyn y cwil. Profi llawnder bywyd, profi llawenydd bywyd heb i boen marwolaeth, galar a pechod dod i'r byd. Mae'r Hen Testament yn dweud i ni, mae yna ffordd i ni brofi bywyd fel mae Duw moyn i ni ei brofi. Gweitha ein alltudiaeth ni. Yn ein alltudiaeth ni heddi, yn ein byd o boen a bryder, ydych chi'n ysu am cael profi y shalom yma. Am brofi'r shalom yma mae'r Beibl yn ei gyflwyno. Ydy, mae'r Beibl yn sôn am alltudiaeth. Mae'n dweud y gwir. Dwi ddim yn ceisio peintio bod bywyd yn fel i gyd. Ond mae'r Beibl hefyd yn dweud i ni bod yna modd i ni brofi y shalom, yr heddwch dwfn yma, hyd yn oed yng nghanol ein alltudiaeth ni. Felly, beth am ni edrych am chydig bore yma ar hanes Israel yn ei alltudiaeth nhw? Achos mae fel doliau Rwsiaidd. Stori Israel ar y tyfas, neu chi'n tynnu'r plisgyn gyntaf, neu'r dol gyntaf, a tyfewn i stori Israel, mae'n stori ni. Hanes Israel, mewn lot o ffyrdd, yw ein hanes ni. Felly beth allwn ni ddysgu? Y beth gyntaf i ni ddysgu am hanes Israel yw bod yna modd profi heddwch yn y stormydd. Heddwch yn y stormydd. Tua 600 o flynyddoedd cyn Crist, dyma byddin Babylon yn ymosod ar Jerusalem, prif ddinas Israel. Chwalu'r waliau a cymryd rhan fwyaf o'r Israeliaid yn gaethweision cannoedd o filltiroedd o Jerusalem i Babylon. Gallwch chi ddychmygu y trauma. Gallwch chi ddychmygu... Wel, actually, na, gallwn ni ddim. Na, ni heb profi hynny. Lle bod ni'n gweld yr hanesion sy'n dod o Ukraine. So gallen nhw dychmygu beth oedd Israel yn mynd trwy fan hyn. Falle gallen ni ddim. Ond nhw'n profi trauma echrydus. Colled anferthol. Cael ei cymryd o'i gwlad a ddewyd nhw. Yr holl ffordd i Babylon yn gaethweision. Gweld eu prif ddinas nhw yn cael ei dymchwel. Ac wrth eistedd ger afonydd Babylon, yng nghanol y llwch, dyma gerdd yn cael ei ysgrifennu. A ddarllenodd gwyl i ni, Salm 137, ger afonydd Babylon. Yr oeddem yn eistedd ac yn wylo wrth i ni gofio am Seion. A Eilir, falle ti'n cofio bod ni yn canu am bod ti'n sôn am bod ti'n teimlo dy oed bore yma.
Dyma gerdd, Salm 137, mae'n gerdd o alar, mae'n gerdd o golled, mae'n gerdd o anobaith. A mae'n dysgu ni i fod yn onest am ein teimladau ni. Mae'n dangos i ni sut i ddelio gyda colled. Mae'r salm yma, 137, mae'n gerdd cymdeithasol. Oedden nhw wedi sgwennu hwn ar y cyd. Mae'n dysgu ni fod yn onest gyda'n gilydd am ein teimladau ni. I ni fod yn onest gyda'n gilydd, i'n brodyr a'n chwiorydd ni am sut ni'n teimlo. Os ni'n teimlo'n isel, os ni'n teimlo'n colled, os ni'n teimlo'n wan yn ein ffydd neu yn gorfforol. A mae hefyd yn dysgu ni fod yn onest gyda'r Duw hefyd am ein teimladau ni. Dylsyn ni ddim cadw ein poenau ni tu fewn. Os newn ni teimlo, cadw ein poenau ni tu fewn, neith y troi yn wenwyn. Yn lle hynny, dylsyn ni rannu ein problemau ni, rhannu ein siomau ni, rhannu ein anobeithio ni, a'n pryder ni, yn onest gyda'n gilydd a ger bron Duw. Ni'n caru ein gilydd. Dyna beth yw eglwys. Ni'n ymrwymo i fod yn frodyr a chwiorydd ein gilydd. Ni wedi cyfamodi ein gilydd. Ni'n caru ein gilydd. Beth am ni rannu ein pryderon. Ond yn fwy na hynny, mae Duw yn ein caru ni. A mae Duw yna i gwrando ac i weithredu ar ein pryderon ni. A un o'r cwestiynau, fi'n aml yn gofyn, fi'n siŵr ni gyd yn gofyn, pam mae pethau'n mynd yn anodd yw, lle wyt ti, Duw? Pam bod ti wedi ngadael i? Ond yr ateb rhyfeddol mae'r Beibl yn ei roi tro ar ôl tro ar ôl tro yw bod Duw heb gadael yr Israeliad, ond bod Duw yna gyda nhw yn ei alltudiaeth. Yn y sesiwn cyn hyn, edrychwn ni ar Exodus, a'r hanes o Duw yn galw Moses. A mae Duw yn dweud wrth Moses, dwi wedi clywed cri fy mhobol. Dwi wedi gwrando ar eu poen nhw. A dwi am gwneud rhywbeth amdano fe. A ni gweld wrth nhw adael yr aifft ydyn bod Duw yna yn ei arwen nhw. Yn y niwl, yn y dydd, ac yn y tân, yn y nos. Mae Duw yna gyda'i bobl yn ei alltudiaeth. Bod yr Israeliad, bod ni tro ar ôl tro yn anwybyddu Duw, yn peidio gwrando ar ei ewyllysau, peidio dilyn ei gorchmynionnau, peidio rhoi Duw yng nghanol ein bywydau ni, penderfynu mai na ni sy'n gwybod orau, hynny i gyd, mae Duw tro ar ôl tro ar ôl tro yn atgoffa ni bod yna gyda ni, bod ddim wedi ein gadael ni, bod Duw yn aros gyda ni. Mae Duw yn gwrthod rhoid fyny ar Israel, mae Duw yn gwrthod rhoid fyny arno ni. Mae Eseia y proffwyd yn dweud hyn, pan fyddi di'n mynd trwy lifogydd, bydda i gyda ti. Neu drwy afonydd, bydden nhw ddim yn dy gario di i ffwrdd. Paid â bod ofn, achos dwi gyda ti. A mae yna lot o bobl wedi profi bod y geiriau yma yn wir, a newn ni clywed ganddyn nhw maes o law. Ond os ydych chi'n profi poen ofn neu colled heddi, galwch ar enw Duw, achos mae yma gyda ni yn ein stormydd yn cynnig heddwch. Ond yr ail beth ni'n dysgu o hyn yw bod yna heddwch yn y storm, ond hefyd bod yna bwrpas drwy y stormydd. Profodd Israel heddwch yn y stormydd? Do. Ond profodd Israel rhywbeth arall hefyd, sef pwrpas drwy y stormydd. Pan mae adegau anodd yn ein taro ni,
rhaid i ni ddewis yn oes rhwng llithro i hunan dysturu ac anobaith, neu trystio fod gan Dduw bwrpas drwy'r cyfan. Pan roedd Israel yn alltyd y Mabolon, sgwennodd proffwyd o'r enw Jeremia lythyr anhygoel at bobl Israel oedd yn y gaethglyd. A dyma darn o'r llythyr yma. Gweithiwch dros heddwch a llwyddiant y ddinas lle dwi wedi mynd â chi'n gaeth. Fi sy'n gwybod be dwi wedi gynllunio ar eich cyfer chi. Dwi'n bwriadu eich bendithio chi, dim gwneud niwed i chi. Dwi am roi dyfodol llawn gobeth i chi. A dyma eiriau Duw trwy y proffwyd Jeremia. Os chi'n teimlo fel rhoi fyny, mae hyn yn neges i'ch annog chi. Hyd yn oed yn yr anhrefn, mae gan Dduw gynllun ac mae gennych chi ddyfodol. Mae hanes Daniel yn dangos hyn, sut mae hyn yn gweithio. Cafodd Daniel ei eni yn Jerusalem, ond gafodd ei gymryd yn gaeth i Babylon. Ond yn lle rhoi fyny, gododd ei wasanaethu Duw tra'n byw mewn gwlad dieth. Daeth yn was sifil llwyddiannus y Babylon, a dyngosodd Daniel ei bod yn bosib i chi ennill oddi cartref a menthyg metafor pêl-droed neu rygbi. Gweithaf y diwylliant oedd o amgylch Daniel, oedd yn gwbl groes i'w werthoedd a gwerthoedd Duw, nath Daniel gwrthod gyfaddawdi ar ei ymrwymiad i Dduw. Roedd y dal i weddio 3 gwaith y dydd, i hynny arwen cael ei daflu i'r ffair llewod. Heddi, ni'n byw fel Daniel mewn diwylliant sy'n estron i werthoedd Duw, i deyrnas Duw. Ni'n byw mewn diwylliant sy'n fwy a fwy seciwlar. Mae ein diwylliant ni fel rhyw fath o Babylon digidol, os liciwch chi. Mae'n anodd bod yn Gristion weithiau. Ond mae stori Daniel yn dangos i ni bod modd ennill oddi cartre. Sym os pa mor galed yw hi, mae gan Dduw pwrpas da i'n bywydau ni. Felly heddwch yn y stormydd, pwrpas drwy y stormydd, ac yn olaf, gobaith tu hwnt i'r stormydd. Felly o'r diwedd, ar ôl byw yn yr alltudiaeth yma Babylon am 70 mlynedd, cafodd pobl Duw fynd adref. Dyna lle mae'r Hen Testament yn gorffen. Yna dyma nhw'n canfod dinas Jerusalem. Dyma nhw'n dod adref, ond mae eu prif ddinas nhw yn Llanast, wedi ei difrodi. Mae'n bentwr o rwbel. Ond beth sy'n digwydd yw bod Duw yn codi ar weinydd arall, dyn o'r enw Nehemia. A mae Nehemia yn mynd nôl i Jerusalem mewn ffydd y bydde Duw yn ei helpu i ail adeiladu Jerusalem, i adfer heddwch, adfer shalom, os liciwch chi. A pan fod bywyd yn anodd a phopeth ar chwal, dylsyn ni ddim setlo ar fyw yng nghanol y rwbel. Dylsyn ni ddim setlo byw yng nghanol dinistyr, oherwydd mae gan Dduw rhywbeth gwell i ni. Mae gan Dduw obeth i ni tu hwnt i'r rwbel a'r llwch. Mae Duw am weld newid go iawn yn ein bywydau ni. Fel Nehemia, mae angen i ni gredu y gall y rwbel, y gall y llanast yn ein bywydau ni cael ei newid mewn i rhywbeth newydd, rhywbeth prydferth, rhywbeth anhygoel. Felly peidiwch rhoi fyny. Yn lle hynny, cymryd cyfrifoldeb, gwneud cynllun fel nath Nehemia,
a gweithio i weld pethau yn newid. Achos yn y tymor hir, fe allwn ni weld heddwch shalom yn cael ei adfer. A mae'r Hen Testament yn gorffen fuan wedyn, ar ôl i Nehemia dod nôl ac adfer Jerusalem. Mae Israel yn ôl yn ei tŷ. Mae Israel nôl yn gwlad yr addewid. Hip hip, hwre! Ond eto i gyd, mae yna ambell i broffwydoliaeth heb cael ei wyreddu bod Israel nôl yn Jerusalem. I Israel ddychwelyd i Jerusalem, dyma hanes oedd dal i ddisgwyl ei penllanw. Dal yn disgwyl am y crescendo, dal yn disgwyl am yr uchafbwynt, dal yn disgwyl i'r arwr gyrraedd. Mae yna broffwydoliaeth enwog iawn yn Eseia. Falle y proffwydoliaeth enwocaf un, gan bod yn cael ei ddarllen ym mhob un gwasanaeth dolyg. Achos mae plentyn wedi cael ei eni i ni. Bydd yn cael ei alw yn strategedd rhyfeddol, y Duw arwrol, tad yr oesoedd, tywysog heddwch. Achos mae plentyn wedi cael ei eni i ni. I'r Israeliad ddychwelyd i Jerusalem, oedd y plentyn yma dal heb cael ei eni. Ond nhw dal i aros am rhywbeth mwy, rhywbeth gwell, tu hwnt i'w stormydd. Dyma'r plentyn o fynd ôl i Genesis sy'n cael ei addo a fydd yn dod i sathru pen y sarf. Yn dod i drechu marwolaeth trwy farw ei hun ac atgyfodi. Dyma'r un o fynd yn ôl i Exodus a fydd yn dod ar Exodus tragwyddol, y rhyddid tragwyddol, rhyddid o rym angen a phechod unwaith am byth trwy ei groes a'i atgyfodiad. Dyma'r un a'i enw yw Iesu Grist, sydd yn dod â heddwch, sydd yn dod â gobeith i'n alltudiaeth ni. Dyma arwr hanes Israel. Dyma arwr ein hanes ni. Amen. Felly un peth ni'n hoffi wneud yn Angor yw dod i nabod pobl sydd yn dod i Angor. Ni'n hoffi meddwl bod ni yn griw o bobl sydd ar ryw fath o daith gyda'n gilydd. Felly os chi am dreulio bywyd, os chi am deithio gyda rhywun, mae well i chi dod i nabod y person yna, na fe? Neud yn siŵr bod chi gallu helpu nhw, bod chi'n nabod nhw yn dda, a bod nhw'n gallu helpu chi yn naturiol. Felly ni'n hoffi cyfweld â bobl yn Angor. Felly Meryl, os lyci ti ddod fyny, mae Meryl wedi bod yn mynychu Angor yn ddiweddar. Mae wedi bod yn hyfryd cael presenoldeb Meryl gyda ni. Ie? Mae'n rhaid gyda mlaen, ydy? Ydy. Felly, un o'r pethau ni'n hoffi gofyn yn Angor yw pwy wyt ti? O le ti'n dod? Rhwng chydig am dy hanes i ni cael gwybod. Mewn ydw i, a dod o Caerdydd yn reiddiol, nawr dwi'n byw yn Canol Taf. Gyfnod cynnar, dwi'n rhoi hanes yn ei byr, wel, dim mor hen, ond byddai'n ceisio crynhoed pethau. A jyst i ymddeol, dwi'n dysgu Cymraeg, felly os ti'n mynd mewn Wenglish, sorry. Ges i fy magu yn Caerdydd Trisnodol, roedd fy nhad yn elder yn y Gospel Hall yn Pethwyr, a bod ni'n
diolch i ti Meryl, diolch am rhannu dy brofiadau di, a mae'n hyfryd clywed tystiolaeth rhywun sydd wedi profi'r heddwch a'r gobeith yna trwy y stormydd, a'r gobaith tu hwnt i'r stormydd. A mae'n hyfryd gweld Seren yma hefyd, sydd yn dyst ac yn dystiolaeth o hynny hefyd. Newn ni clywed, cyn i Gwel orffen mewn can, newn ni clywed tystiolaeth un person arall hefyd sydd wedi profi'r heddwch yna yn y storm. Nes i dyfu fyny yn mynd i'r capel bob dydd fel plentyn mewn heulu. Nes i droed rili cwestiynu os oedd Duw bodoli oedd yn rhywbeth yn ei di tyfu fyny efo rioed. Ond wedyn, pan o'n i'n 17, nes i benderfynu bod Duw yn boring, bod o gyd yn dan dilyn y rheolau, a ni'n gweld rhyddid yn y ffydd gwbl, a nes i troi rownd a dweud diolch, ond Duw, diolch wrth Duw. O'n i'n dreifio adre, yn ôl adre un noson, o'n i'n 17 oed, a dyma'r car yn hitio pwll mawr o ddŵr. Dwi ddim yn cofio y noson, dwi'n cofio'r diwrnod na 7 wythnos wedyn. Ond dyma'r car yn fflipio drosodd ac yn mynd lawr llethr, rili serth yn y cae ar ochr arall. Dyma mi wedyn yn cael yn airliftio mewn hyfrennydd i Ysbyty Gwynedd, bod yr anafiadau yn ddifrifol iawn. Nes i wedyn treulio 7 wythnos yn yr uned gofal dwys yn y Ysbyty Stoke, lle oedd gennau anafiadau i holl organau pwysig. Y corff, dwi'n wir, ond yr anaf oedd yn ôl yn poeni mwyaf amdan oedd yr anaf ymenydd ofnadwy o'n i wedi gael yn y ddamwain, ac o'n wedi deud yn heddlu fi os bysai'n deffro o'r coma, ac oedd yn edrych yn hir iawn fel bod fi'n wedi deffro o gwbl. Oedd yn wedi deud bysyn nhw ddim cael yr un meg yn ôl, bysyn ni yn anabal am gweddill y bwyd. Doedd na ddim eiliad neu moment lle ar i ddeffro a meddwl lle be sydd wedi digwydd. Dwi'n cofio hynny oedd yn broses really slow o ddeffro'n ar a deg. Dwi jyst yn cofio y teimlad o'r heddwch mwyaf anhygoel dwi'n gallu rhoi mewn i eiriau o cariad Duw a presenoldeb Duw jyst yn llenwi'n enau i Duw mewn ffordd hollol grywch naturiol. O'n i ddim yn ymwybodol ar y pryd ddigon, ond oedd yna miloedd o Gristnogion yn gweddio amdana ar ledled y byd pobl dwi rioed i gyfarfod hyd yn oed. Oedd ddim yn nabod fi yn gweddio am iachad llawn o'n
yn rhannu'r gras ar ddiwedd Anor, ond newn ni wneud bore yma tybed. Gras ein arglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chyfeithas yr ysbryd dda,